likukondwerera kuti lakwanitsa kubwereketsa ndalama za nkhani zoposa 100 biliyoni kwacha kwa magulu ndi amalawi a bizinesi oposa 170,000 madera onse mdziko muno mu zaka zitatu ndi miyezi 10 chiyambire kugwira ntchitoyi. Miyoyo ya anthuwa, mabanja ndi madera awo asinthika, ntchito kwa achinyamata aluso ndi enanso amasertifiketi awo zapezeka. Azimayi, azibambo, achinyamata akusimba lokoma kudzera ku ngongolezi mu zaka zimenezi. Lachinayi pa 25 Julayi kuli mwambo wokondwerera nkhani ku Balaka Stadium kuyambira 8 koloko mmawa, komwe kudzakhale zionetsero zosiyanasiyana, magule achikhalidwe, skefa chimoto alipo kumeneko kukwapula saundi, ndipo kukakhalanso zochitika zina. Mlendo olemekezeka kumwambowu ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Nonse mukuyitanidwa. National Economic Empowerment Fund Limited, kutukula Malawi pachuma ndikotheka. Boma litaona kuti ulovatu wakula linaja mutu funa kupeza zochita. Tikulandireni kuchokera kunoko ku Liwonde. Dzina langa ndi Patrick Kankwatira. Tikulandireni ku program yapadera imene yakutipasira ndi bunge la National Economic Empowerment Fund. Kumene tili kuno ndi ku Waters Edge, imeneyi ndi lodge ina yake kuno ku Liwonde, lodge yabwino kwambiri. Tili mphepete mwenemweni mwa madzi, mtsinje wa Shire. Ndingoneneratu kuti mukamamva ma sound ena ake odabwitsa musadabwe kwambiri, ndi mvuu zimenezozo zimene zikulira madzimo. I just hope kuti mvuu ina sibwera panopo, kumati ati ibwere mzabwinobe kuti muione. Program imeneyi ikuchitika mmene ndanenera ndi under the auspices of National Economic Empowerment Fund Limited. Nkhani ndionena kuti kunoko ku Liwonde tabwera kuno ku Balaka mawa kuchitika mwambo waukulu kwambiri umene takhala tikulengeza promo imene mwayiona postirapo. Pamene bungwe lili la NIFI lili mkati mosangalala kuti lakwanisa kubwerekesa ndalama zopitirira 100 billion kwacha. So kuli mwambo waukulu umene kuti uchitike ku Balaka Stadium mawali. Programu hii muli nkhani zeni zazikulu ziwiri. Number 1 ni imene yoyo nkhani ya celebration imene it's a milestone kubwerekesa ndalama zokwana 100 billion. Tikambirana pa nkhani imene yoyo kuunikira ku mwambo umene ukhale kuchitika mawawo. Komanso nkhani ina yaikulu imene ndikufuna kuti ndikumemereni kuti mukhale nayo chidwi muinvestse bwinobwino ndi nkhani ya product ina imene bungwe la NIFI likuchita introduce, likukhazikitsa ngongole ina yatsopano imene ikutchedwa kuti Vukani. Vukani kanga kuti muvuka matope. So tikhaduka mbaso nkhani ya product imene yoyo alendo anga mprogram imene amene ati akhale akutithandizira kufotokozera bwinobwino za celebration ya mawayo komanso za product imene ya nyuwani, loan ya nyuwani ya Vukani ndi awiri. Ndikuonesereni pakati pa tili ndi Humphrey Jetsen amene wawa ndi Chief Executive Officer wa bungwe la NIFI. Ndikulandireni na Jetsen ku program imene. Zikomo kwambiri Patrick. Kumapetoko tili ndi Whiton Mweta amene wandi credit manager ku National Economic Empowerment Fund. Ndikulandireni ya Mweta. Tathokoza kwambiri Patrick. Tiyamikire kwambiri kuti tili limodzi tipepese kuti tachedwerapo chifukwa programu imene timanenera nthawi yonse imayenera kuyamba 7:30. Imene zimakhalira zochitika zimakhala zosiyanasiyana, koma tithokoze kuti tili limodzi tayambapo. Tiyambire nkhani imene ya Jetsen imene tikunena kuti talengeza kwa nthawi yayitali kuti mawa kuli programu yayikulu kwambiri imene mlendo wake ndi mtsogoleri wa dziko, the whole President Dr. Lazarus Makathi Chakwera akubwera ku Balaka Stadium. Chenicheni chikuchitika ndi chani Jetsen? Naneso ndipereke moni kwa Malawi onse amene akutionera nthawi ino ya madzulo kuchokera kuno ku Liwonde. Chimene chikuchitika mawa nchonena kuti mtsogoleri wa dziko lino a president athu olemekezeka Dr. Lazarus Makathi Chakwera agwira ntchito zitatu kwa ife abungwe la NIFI. Ntchito yamba imene agwire ndi kutsekera
ndime yoyamba yogawa ngongole za NIFI tingati phase 1 imene idayambika mchaka cha 2021 mwezi wa February pa 11 February ndipo ndime yoyamba imene tidayimaliza pa 31 March 2024 tikhozonera kuti zaka za chuma zitatu za boma. Adayenera kuchita mwambo umenewu pa 19 April kuti titangotseka chaka cha bomacho kenaka mwezi winawo, koma pazifukwa zina zimene zidalipo mwambo udasithidwa kufika na tsiku la lero la July la mawa titero 25. July 25. So ntchito yoyamba ikhala kutseka ndime imeneyo tikhoza kuti official tidatseka kale koma mwambo tsopano kutseka gawo loyamba. Gawo lachiwiri NIFI idalemba ndondomeko imene pa Chingereza amati strategic plan yogwirira ntchito zake. Ndiye ndondomeko imeneyi ndiyoti mawali ayikhazikitsa idayeneranso kukhazikitsidwa nthawi imeneyo mawa ayikhazikitsa ndondomeko kuti NIFI ikamagwira ntchito zake iziyenda mu ndondomeko imeneyi 5 years imeneyi kuti idambogwira ntchito pa 1 April idzamaliza kugwira ntchito pa 31 March 2029. Ntchito yachitatu imene atigwirira president ndiyo kutsegulira gawo lachiwiri kapena ti ndime yachiwiri ya ntchito za National Economic Empowerment Fund kugawa ngongole kwa Malawi. Ndiye ndinene kuti tsopano ndibwerere kuti ndime yoyamba pala akhazikitsidwa chilinganizo chakuti ngongole zoti zigawidwe zikhale 75 billion. Koma chokondweretsa nchakuti pamene timatseka ndime imeneyo tidali titagawa ndalama zokwana 100 billion. Kwatozona kuti daposera ndime imene adatinyemera kuti tikwaniritse ndi 25 billion. Ndiye tikukondwera chifukwa amati fumbindiwe mwini siwochuluka amene apatsidwa ntchito amene akwaniritsa kuposeraso kumene. Tikukondweranso kuti sitidangogawa kuti basi tagawa zinthu zili choncho, komanso tadafikiranso pa mlingo umene adatiyelekeza wotolera ndalama tikati kabwezedwe kapena pa Chingereza amati repayment rate. Tafikiranso pa mlingo woyamba umene adatipatsa chifukwa ndi milingo itatu imene tikuyendera. Mlingo woyamba ndi wa 80%. Zatozonena kuti bungwe la NIFI ngati lizigwira ntchito Malawi muno modzidalira kuti ndalama zisamatayike kwambiri. Kabwezedwe ka anthu kazikhala 8 kwacha pa 10 kwacha iliyonse imene akubwezera. Imeneyo ndi ndime yoyamba minimum. Mlingo wachiwiri ndione kuti tikuyenera kuchoka tsopano kupita mtsogolomo tiyesetse ndithu kuti kabwezedwe kaja kafike pa 90%. Othauzira anthu azibweza 9 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Mlingo umenewo ndiye mlingo wabwino kwambiri ndithu udzathandiza kuti kudalira pa boma kuti lizitipatsa ndalama chifukwa ndalama zambiri sizikubwezedwa kudzachepa ya kwambiri. Ndalama zomwe zimene timapatsa anthu plus chongola dzanja zidzakhala zokwanira kuti NIFI zigwira ntchito yake. Mlingo wachitatu ndiwo kuti kutsogoloko tikamadzamaliza strategic plan ndanena ija kapena kuti ndondomeko talemba ija 2028-29 tidzakhala tafika pa 95% kabwezedwa. Katika lero ndiye kuti tsopano tafikapo pamene mabanki ni mabungwe ena obwereketsa ndalama amachitira pa ndondomeko yake yotolera ndalama. Ndiye mujananena muja kuti ndime yoyamba idatha tidachita bwino kuposetsa malingati chiyerekezo chimene idapatsidwa. Tikulowa ndime yachiwiri. Ndime yachiwiri imeneyi mujanena kale idayamba pa 1 April idzatha pa 31 March 2029 tipozona zaka 5. Muzaka 5 zimenezi chilinganizo chathu nchonena kuti tigawe ngongole zina zosachepera 350 billion kwacha. Ndiye kuti tikaphatikiza ndi 100 ija ndiye kuti mzaka 8 ukafika 2029 zidzakhala ngati padutsa zaka 8 ndiye tidzakhala tigawa ngongole zosachepera 450 billion. So a president akutikhazikitsira ndondomeko yogawa ngongole zina mzaka 5 zikubwerazi za ndalama zokwana 350 billion. Imene ndondomeko imene idzatsogozedwa ndi mapulani amene talemba ndi manena kuti strategic plan aja. So ntchito mwachidule ntchito zitatu zimene akutigwirira president mawa kuno kubalaka ndi zimenezi. Mwina mwimene pamene popo amweta nkhani ndi imeneyo ya celebration imene ili mawali kungonena
mveka bwino kuti chenicheni chimene chichitike mawa ndi chotani chifukwa kuchitika mphokoso ndithu mpaka na mtsogoleri wa thunthu mwankokolola kubwera mawa kubalaka kuno mmene ndimafika mawa kunoko ndinene moona mtima kulibe malo oti munthu angagone kubalaka kulibe kuliwonde kulibe anthu ena akagonera chakuzomba kutanthauza kuti kuli teketeke kunoko chimene chichitike mawa ndi chani ziko kwambiri Patrick ndizoona asanena zoti mmene anenera awa kuti president akugwira ntchito zitatu but the actual function anthu ayembekezere zotani. yes mafuna ndi tsimikizedi kuti kuli teketeke mene mwaneneramo anthu ambiri sakugona so kubalakako mangoji nchewu kudikirira za mbamba mawa maloji umeko kwadzadza kwambiri right tuchoka kumeneko konzekera zochitika za mawalo kukhala anthu ambiri ma stakeholders amene timagwira nawo ntchito tikunena pano ndiye kuti akumalizitsa kuonetsera ntchito zawo zimene kodi kumene kubalaka stadium right kukhazikitsa mastolo kapena tinyumba tofuna kuonetseramo ntchito zimene amachita zimene zabwera chifukwa chonena kuti anapanga ubale ndi NIFI munjira zosiyanasiyana pali ena anangopanga ubale olumikizitsa NIFI ndi anthu obwereka komanso pali ena amene abwereka right tikhati kuonetsera zimenezo timafuna ndinene kuti kuonjezera pang'ono pa zimene analekeza a CEO paja potsegulira ntchito yachiwiri kapena mwendo wachiwiri wa ulendo wathu ndota president apereka ngongole yoyamba ya mwendo wachiwiri umenewo apereka ndithu ndi a president mawali pali wina wake m'Malawi kumuyikira m'Malawi akhala kuti akulandira ngongole yotsegulira kapena yotsimikizira kuti mwendo wachiwiri wa ulendo wa NIFI wachitika so mukuziwa kuti amount yake ikhayota lifa ngongole imene ndiyo pasachidwe aitolandira kwa president the function the ikhala kuti yapangidwa pamene papa launching of the phase 2 that's interesting yes achita ndithu kulandira moti akamakati ndalama zili mu account zikhala kuti ndalamazo makina zochitika zake achita ndi a president tifuna kusonyeza chani kuti a president sutambangopereka ma instructions ndi a hands on akudziwa kuti company ya boma ya tchedwa ya NIFI imene ikutumikira Malawi imapanga zichani azipanga okha amene yakhala kulandira loan yoyo koyamba olochibwereza mwachidule ameneyo ndipo ndochitika mwayi kwambiri kuti ndikoyamba kubwera kuzabwereka kuno akubwera kuzabwereka koyamba paekha osati kubwereka mugulu akubwera kuzabwereka paekha individual loan ndi wakunokonso chigawo chakumawa kuno mmene tikupangira mambo zopasa chidwi mawa akuti tiona kukhazikitsidwa kwa phase 2 yobwerekesa ngongole za bungwe limene la NIFI phase 1 ndi imene yathayi ndi imene akwanisa kudusa malire 75 billion ndi imene inali target angongoza 100 billion and yeseni tikamakamba za 100 billion imene funso limene lumabwera pafupi ndi anthu ndilonena kuti ndi chinthu chimodzi kunena kuti mwakongoza 100 billion ndi ndalama zimene zachoka uku zapita uku anthu azilandira koma nkhani ino ndiyo kuti impact imene ndalama zimene zachita pa ground ikuziwika zikomo kwambiri ndi tsindike onero ndalama zimenezi tidapanga kambaso programu mbuyomu kuti wani chokondweretsa nchonero ndalama zafika paliponse Malawi muno constituency iliyonse yalandira boma lililonse zafika ndalama zimenezi azimayi amayi anyamata atsikana abambo alandira ndalama zimenezi zazikulu zachitika ndithu ndipo zone kuti kwa amene alandira chifukwa pali magawo awiri micro impact and macro impact kusintha kutine kuti phindu pa anthu amene alandira manyumba mwawo komanso pa iwo eni ndikonena kuti inu ndinu mboni mwayenda mwacheza nawo ambiri kuyambira nchone kuti mabanja ambiri amene adalandira ngongole zimenezi adali ovutika kwambiri mabanja amene zosamalira pakhomo ngati chakudya zovala ma school fees zinali zinthu zovuta ambiri lero lino ndi mboni kuti NIFI yasintha miyoyo yawo yatukula ndipo siwonyozekanso monga amene adalili asanayambe kutenga ngongole ya NIFI ena ali ndi nyumba zabwino zogona komanso ena mwina amalephera
mabusiness awo amalowa pansi atukukira mmwamba, enanso apeza zochita zina, komanso koposetsa tikhozonera kuti ambiri amene analibe chochita achipeza pa umunthu pamenepo pali. Tikakamba dziko lapindulanso kwambiri chifukwa chonena kuti choyamba dziwani kuti dziko linolo anthu ambiri ovutika ndi azimayi ndi anyamata. Ndiye popereka ngongole zimenezi pofika tsiku la lero chifukwa mnanena kuti mukamba kwambiri za 100 billion. Tithu kufotokozerani kuti pofika tsiku la lero popeza tina kuti kukhazikitsako ndi mwambo tidayamba kale kugawa ngongole za gawo lachiwiriro pawanepo. Ndiye pofika tsiku la lero popeza tikupitiriza ndi May tagawa ndalama zokwana 122 billion. May tufika tsiku la lero. Ndiye zazikulu zachitika ku dziko la Malawi. Chowe chachikulu pokhudza dziko nchonena kuti anthu pafupifupi 500,000 apeza mwayi wa ntchito. Tilongosole mobwereza chifukwa ku Malawi kuno kuli nthenda yosamvetsa, nthenda yosamvayi ndi yathu ndithu. Tikati Malawi 500,000 apeza ntchito chikutanthauza kuti pali magawo awiri pamene. Gawo loyamba ndi Malawi 175,000 amene alandira ngongoleyi direct kwa apatsa ngongoleyi. Ndiye akadaulo akatswiri ofotokoza zinthu kuti kodi ntchito nchiyani. Ntchito ndi chinthu chilichonse chimene munthu ukuchita chimene chimakupatsa chithangatiro pa moyo wako. A means of livelihood, chithangatiro pa moyo wako. Ukakhala mlimi imeneyo ndi ntchito. Ukakhala kaya uli ndi luso lako ndi wosewera mpira imeneyo ndi chani ndi ntchito. Mwachitsanzo kuno ku Malawi timati mapuleya ampira ali pa ntchito. Sikuti amapita ku ofisi kwa wina ake ukalemba mpirawo ndi ntchito. Ndiye nifi chimodzimodzinso akadaula amene amanena kuti munthu ukakhala ndi mwayi ngati wa business imeneyo ndi ntchito, wapatsidwa ntchito. Ndiye potengera kufotokozera kumene osati mmene amaganizira wena koma kufotokozera mwa akatswiri amene anthu 175,000 amene tapatsa ngongole kubungwe la nifi. Ndipo ngongole zimenezi zachokera pa ngongole yochepetsetsa kwambiri 1 million. Mbuyo moti nkapereka ma 500,000 ena adatenga choncho. Kufika pa ngongole yayikulu kwambiri 250 million tapereka kwa Malawi. Ndiye kuti tikawerenga Malawi mmodzi mwa amene alandira ngongolezi amakwana 175,000. Ndiye kuti Malawi 175,000 mkudzera mbungwe la nifi boma lidapatsa ntchito. Pali gawo lachiwiri la Malawi. Gawo lachiwiri la Malawi oposa 350,000 amene wawa ndi Malawi amene alembedwa ntchito ndi amene alandira ngongole yake. Mpandetsa mene kweli. Ndiye kuti khozi kuti secondary jobs pa Chingerezi. Ajalandira aja primary jobs, achiwiriwa secondary jobs. Oyamba aja primary jobs ntchito zomera zoyambirira zomera. Secondary jobs mphanda zake tsopano za ntchito. Pamene popo pakati panali ngongole imene inatchuka kwambiri mpaka pano ndiyo tchuka ngongole ya zaulimizi. Zimene ziyazo mukuzika gawo liti pa nkhani imene. Mwandiuza kuti ndilakatule maphindu ake angongole zimene ndane kuti phindu loyamba ndikupereka mwayi wa ntchito kwa Malawi. Phindu lachiwiri ndiye kuthandiza kwambiri dziko lino kubwezeretsa chuma mchimake makamaka pa nkhani ya chakudya. Chaka chino ndiye tinatsindika kwambiri kupereka ngongole ya ulimi ija timati farm input loan imene itapereka ndalama zoposa 25 billion kwa Malawi. Mukumbukire kuti chaka chatha chaka chatha kufika chaka chino chimene chi chaka cha boma financial year nifi idagawa ndalama zokwana 45 billion. Kuposera half ya ndalama zimenezo 25 billion zinapita ku ntchito za ulimi. Moti tukafukufuka waonetsa kuti gawo limodzi otiti gawo limodzi mwa magawo 10 aliwonse achimanga ndi mbewu zimene zakololedwa chaka chino 1/10. Tikoma tapitiraso pamodzi 12%. Zachokera ku phindu la amene anatenga ngongole za zipangizo za ulimi kuchokera ku nifi. Moti timayenda sabata momwe mukupita maboma osiyanasiyana anthu asunga chimanga m'manyumba ena 1,000 bags ena ma 500 bags kudikira kuti agulitse kutsogoloko. Moti dziko linolo tikhoza kunena molimba mtima chimanga chili nacho. Anthu asunga m'manyumba kuti agulitse
komanso kuti mwina aonere ntchito zina ndi zina. Phindu lachiwiri ndi limene. Alright. Phindu lachitatu lomaliza popeza kuthamangitsana ndi nthawi ndilonena kuti pa ntchito paja nditeneponso bungwe la NIFI monga bungwe la boma sidakhalire mbuyo. Ana a sukulu amene amaliza sukulu apindula kwambiri chifukwa kuyambira 2021 kufika lerolo talemba ana a sukulu kugwira ntchito ku NIFI osachepera 1200 amene mastaff a NIFI. Staff ya NIFI mainteni full time. Okay. Chokondwetsa nchone kuti ambiri ayiwo adakhonzanso ma interview athu amene timatenga ndi ma full time. Komanso ena ndi amaudindo akuluakulu kuposera alangiza amene amabwera ngati ma intern kenaka kumalembedwa ntchito zapamwamba zokhazikika. Chachitatu pafuna nena kuti kudzera mu program ya NIFI ntchito zimenezi Pepani amalembedwa pa open market kapena zongo mumangotola anyamata m'midzi. Open market moti tikhoza kupatsaniso makopeza ama-advert amene timapereka kwa Malawi moti posedwa talemba tinachitaso advertise ma messenger chimali ma office assistant kwasikwana. Tinachitaso advertise taalembaso moti amene achita chiphatikireso ndiye kuti tikupitirabe patsogolo. So ntchito za ku NIFI timalembera koma mukafusa makamaka ma intern acha mwina titsindikeponso program imene titengerepo mwayi. Kawirikawiri ma intern amatipatsa aku Ministry of Labor pa ndime ija ya internship program ija amachita aboma ija moti nthawi iliyonse timapempha ife ya NIFI timatenga ambiri kwa basi nthawi ina timatufika 100 kutenga amenani. Ndiye akakhatika gwira nawo mwina zaka ziwiri timatuchita advertise ndiye kuti wowaja pokhala anatu amakachita nawo ma interview kupikisana ndi avucha. Ndiye popeza amakhawi ntchito akuzidziwa kale zambiri kukhonza mayeso sikumavuta makhala ngati adili advantage. Koma pali ma intern enaso amene timatha kutenga makamaka ikakhala kuti boma sili kutenga ndiye tachepekedwa ntchito kuti tufuna ana ambiri ndiye pamakhala anena amangoponya ku NIFI kuti application mzatikumbukire ndiye timathupita kumatebula anaja mkwaita anokuti kodi mkhozi kubwera pano mzachita internship ndi amene ajaso amatha kubwera. Phindu lachitatu lofunikira kwambiri lomaliza yamangati nthawi ndilonena kuti kudzera mu program ya NIFI Amalawi ambiri akhazikitsa business zawo akuchita business mosadukizadukiza kuti alero ndadukidwa mpamba chifukwa yake nchiyani akampamba ukachepa akatipeza kuti onjezereni timawonjezera because kuti sustainability ya business. Motero kuti pali ena Amalawi amene ku NIFI akutenga ka number 4 ena ka number 5 ne chiyambire 2021 ena atengamo katatu kanayi ngokole zimenezi zathandiza kwambiri kuti ma business akhala okhazikika. Chinthu chimene tsopano chikutsimikiza ntchito zimene boma likupereka kudzera ku NIFI sizaungoyerekeza iyani kapena za temporary koma ndi ntchito zokhazika ndithu kuti munthu tsopano azinena kuti chifukwa chikunja kuno kuli NIFI ndine wa business ndipo ndizidalira business kwa malo wake. Very good. Imene ndi program ya padera imene ikufikani kuchokera kunoko ku Times Television, TTV, Times Radio, wireless ya Times number 1 komanso tili pa Facebook. Tili kunoko ku Balaka amakamaka pano ndi Paliwonde ino ndi Waters Edge Lodge. Ndinakuwuzani payamba paja kuti tili mphepete mwa madzi phokoso lina ndi lina limene mungamamve ndi mbalame komanso mvuu zikuyendayenda kumene kuku malo okongola kwambiri kunoko kungoti ndi usiku zina simuziona koma ndi program imene tikupanga podikirira mwambo waukulu umene kuti ukhale kuchitika mawa konkuno ku Balaka Stadium uku umene kuti ukhale mtsogoleri wa dziko lino pamene NIFI ikuchita nomwambo wake wokondwerera kuti yapereka 100 billion pano akuti yafika 122 billion ngongole zimene zozo komanso akuzakhazikitsa phase 2 chifukwa ya 100 billion ndi phase 1 ndi akuzayamba phase 2 imene akuti apereka 350 billion kwacha ukuku ndalama zake zimakhala mabiliyoni antaizo sipopitirira ndinanena kuti nkhani zilipo ziwiri timalize iyi nkhani ya mwambo wa mawawu chifukwa pali nkhani yayikulu kwambiri yofunikira imene ndinanena kuti naita kumemani kuti na imeneyi muitsatire bwinobwino kubwera ngongole ina yatsopano imene ikukhazikitsidwa akuti vukani pakali pano dzina lake ndi imene lolo koma ndi ngongole yopasa chidwi kwambiri mongobenthula ngongole imene kwa nthawi yoyamba ilibe kulatalo kulibe chikole nde anthu akuyitsatira ndi chidwi ngongole yopanda chikole timva muno mamulumuzana ake ndi omwewa koma ndimafuna pochoka pa mfundo imene iyi amweta
100 billion yaperekedwa and 170,000 atenga ndalama 175,000 and 300,000 atiza ntchito koma pali maganizidwepo manena kuti anthu ndi ndalama ngongole zimene zamazipeza bwanji ngongole za nifi zovuta kupeza tsono mungamba za anthu 175,000 300,000 access to malona amene wawa over the years pazaka zimene zizi ili bwanji kuti munthu atenge ngongole zimenezi zikuphweka bwanji from your perspective muyankhule no munthu amene akuona panopo ndikumamva nkhani zimenezi ndikumakhalabe ndi chikayi kuti ndalama zonse apasa anthu akumapanga bwanji. Ndiyambire ponena kuti mwina programu nthawi ikhoza osakwanira 122 billion nkhani zake kungokamba 1 hour sizingatheke zovuta koma esesani tiyesere kuti tipange choncho. Yeah. Popita pa nthawi takhala tikuphwekesera katengedwe ka ngongole. Yeah. Ndifake mwina koyambirira tikakhala kuti tikuyendera masamu aliwiro tikhoza koyambirira zikakhala ngati masamu akuvuta kapena aliwiro likuvutavuta. But over the last 2 years tapanga accelerate kapena tachita mwachangu kwambiri pa zinthu ziwiri. One, kaphwekesedwe kazi kachitidwe kuti munthu atenge ngongole katengedwe ka ngongole. Kachiwiri kufikira kwa Malawi pafupi kumene timayamba nifi tinali ndi malo ochepa kwambiri ku Malawi kunoko malo osamakwana 20 kuti kumene munthu angathe kupita kukatenga ngongole mmene imayamba nifi samakwana malo 20 kumene munthu angapita kukatenga. In other words mune maoffice anu tizimene tuna malo maoffice kumene munthu angapita. Yeah. Pano pati kunena pano maoffice amene wo anakwana 105 kumene munthu akhoza kupitako ndikapeza kuchithandizo. Kuphatikizapo head office wa munthu amabwera so head office zafunsa chithandizo. Right. Koma chimene utanthauza njoti tinakafikira anthu pafupi. Now chinthu choyamba chikhoza kukhala chinthu chophweka kapena chochipa koma ngati sichikupezeka pafupi ndi munthu amakanika kuti achipeza bwanji. Ndi tinawafikira Malawi kwayandikira. Tinayambira podzera kuti constituency ina iliyonse Malawi muno alipo officer wake mmakonstituency ena muli maofficer awiri ngakhale atatu oti athe kufikira Amalawi. So kuphweka wake kuti munthu athe kufika pafupi komanso akamve ndondomeko. Over the years tinayesesanso kuti tiwaphunzitse anyamata ndi asungwana amene amakhala pa ground amakalumikizana ndi Amalawi aja kumvetsetsa zimene tikufuna kuchita. Chachitatu mwina mukhoza ndivomereza kuti mmene nifi imanenera zintchito zake simene zinkachitikira mbuyo moisanakhale bungwe limene lili panopo. Taonjezera njira zimene munthu akhoza kupezera mauthenga okhuzana ndi nifi. Koyambirira tinkangopita ndikukapeza Amalawi kuma district council kuma city council ndikuwalongosolera kumene kuti kuma pano kuphatikizapo wireless kapena kanema wa times Amalawi amamva pafupi za ndondomeko zake. Chimene ndingangoamema Amalawi nthawi zina anthu amene amakhala namva za amatika ndimverera ananena za mawu. Tikulimbikitsa kuti Amalawi abwere adzamve kunifi ku office ya nifi zamene angatengere ngongole mophweka mofulumira kusiyana ndi kumva nthano zimene anthu amanena mausiyana. Tikhala tikugwirabe ntchito yoonetsetsa kuti mauthenga akupitirira munjira ngakhale zamakono zamasiku ano zamakompyuta zamakina akompyuta komanso zimene njira imene tikugwisa ngati pano payi kuphatikiza ma community outreach amene ma loan officers athu kapena azilangizi athu amene akuchita ndi Amalawi madera osiyanasiyana. Mmene tikukamba nkhani zophwekeseramo mwakamba kale kuti kuli nkhani ina imene mwakhala mukulengeza muona kuti mukamabwera tikamalowa mkati mwa nkhani imeneyo ndi njira imodzi yakuphwekesa kuti ngongole yakunifi icheke. Ndi kanema wa Times, wireless ya Times, Facebook, programu iyi ndi programu yapadera imene ikufikani kuchokera kunoko kulionde akutipatsira ndi bungwe limene la National Economic Empowerment Fund Limited bungwe limakongoza ndalama za mpamba wa business limene lakwanisa kukongoza ndalama zambiri kwa basi 122 billion mawali ndi tsiku lalikulu kwambiri kunoko kubalaka pamene phase 2 ya program imene yobwerekesa ndalama kunifi
ikhale ikukhazikitsidwa. Chonde musati mchoke pamenepo chifukwa tikabweranso tutenga break pang'ono khwe ndili ndi a CEO anifi amene wanda Humphrey Jason ndiso nda Wydon Mweta amene ali ku credit. Tikabweranso apapa after break imeneyi tikufuna tiyambe kukamba nkhani ya ngongole yatsopano, a new loan product, ngongole yatsopano imene bungwe la anifi kukhazikitsa kuyambira pamene akuchita launch phase 2 yo ndeti tiyambire limodzi nkhani imeneyi musatalikire. Bungwe la National Economic Empowerment Fund Limited NEF likukondwerera kuti lakwanitsa kubwereketsa ndalama za nkhani zoposa 100 billion kwacha kwa magulu ndi amalawi a business oposa 170,000 madera onse mdziko muno mu zaka zitatu ndi miyezi 10 chiyambire kugwira ntchitoyi. Miyoyo ya anthuwa, mabanja ndi madera awo asinthika, ntchito kwa achinyamata aluso ndi enanso amasertifiketi awo zapezeka. Azimayi, azibambo, achinyamata akusimba lokoma kudzera ku ngongolezi mu zaka zimenezi. Lachinayi pa 25 July kuli mwambo wokondwerera nkhani ku Balaka Stadium kuyambira 8 koloko mmawa, komwe kudzakhale zionetsero zosiyanasiyana, magule achikhalidwe, skefa chimoto alipo kumeneko kukwapula sound, ndipo kukakhalanso zochitika zina. Mlendo olemekezeka kumwambowu ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Nonse mukuyitanidwa. National Economic Empowerment Fund Limited, kutukula Malawi pachuma ndikotheka. Boma litaona kuti ulovatu wakula linaja mutu funa kupeza zochita. National Economic Empowerment Fund Limited, kutukula Malawi pachuma ndikotheka. Boma litaona kuti ulovatu wakula linaja mutu funa kupeza zochita. Empowerment Fund Limited, mawali kuli mwambo waukulu kunoko ku Balaka Stadium pamene tikuphera mphongo nkhani zonse zimene takhati kunena za 100 billion yoyambayi, kumenenso mmene tamvera kuchokera kwa Anjetseni president akukagwirako ntchito zitatu: kutseka chigawo chimenechi choyambachi ndi kutsekulira chigawo chachiwiri cha phase 2 komanso kuchita launch strategic plan ya NEF. Phase 2 yopasa chidwi chifano ikuoneka kuti boma sili kusewerapo apa. Phase 1 kunali 75 billion afika 100, pano 122. The phase 2 ungodumphiratu ukafika 350 billion chifukwa cha interest imene ya Malawi aonetsa mu ngongole zimenezi. Chigawo chinocho ndinanena kuti tikufuna kukambano za ngongole iyi yatsopano. Anjesen, tamvapo dzina ili limene likunenedwa kuti Vukani. Limene ndi dzina lopasa chidwi kuti Vukani ndi kuti chani, avuke kuti. Koma nkhani ndionena kuti bungwe la NEF mufuna kukhazikitsa loni yatsopano. Tatiuzani nkhani ikuchokera poti ndipo njoti bwanji? Zikomo kwambiri Patrick, komanso amalawi amene mukutimvera. Ngongole imeneyi izitchedwa popeza sina yapo. Izitchedwa kuti Vukani m'matope aumphawi. Munthu ali mu mphawi avuke m'matope aumphawi yake. Okoti Vukani usilonse yayi lonse limene ndi Vukani m'matope aumphawi. Tsopano nanga dzina madziwa mayina achikuda amakhala ndi tanthauzo. Yolo mayina awa ucheti chimwemwe kudula kumene uchi. Chimwemwe cheni chidzammawa so sungamatchule losero. Oh, okay. Vukani m'matope aumphawi. Right. Polidula vuka. So ochuka ndi Vukani uja. Ngongole imeneyi yabwera chifukwa chiyani? Ndipo iziyenda bwanji? Nkhani imene kutheka yena aphakale nkhuku kondwera asanamve. Chabwino. Ngongole imeneyi yabwera pachifukwa chonena kuti a president amamva maganizo a Malawi ambiri. Ndi dando lina limene a president adalandira ndionena kuti pala Malawi ena osati wonse. Ndo saukitsitsa.
amene alibe katundu wina aliyense malingati mwina chibadwire chawo kumene adachokera komanso zimene akomana nazo mmoyo mwawo. Kutanthauza zonena kuti zoyenereza zina zimene timapereka pa ngongole ngati tikati chikole collateral pa Chingerezi alibe. Anthu alipo anthu achoncho Malawi. Yes. Chifukwa kuti timvetsetse alipo anthu achoncho Malawi. Anthu amenewa ndi otani? Ndi anthu amene alibe nyumba, alibe munda, alibe katundu, sali pa ntchito, ndi anthu basi angokhala kuti ifeyo mawa tiliona mmene Mulungu aperekere. Alipo anthu otero. Ndiye anthu amenewo akhala akunena kuti ifeyo tu business timapanga, chidwi chopanga business tili nacho, koma popeza mmafuna chikole timalephera kufikira ku ngongole za NEF. Ndiye matendo amenewo adakapeza president ndipo adatifunsa kuti kodi bungwe limeneli palibe njira ine imene mungathandizira anthu amenewo. Ndiye tidakhala pasi kuti kuunika kuti kodi tikhoza kupanga chiyani. Nditsindikenso kuti announcement yoyamba ya kupezeka ngongole zimenezi ndi anapanga a vice president masabata awiri apitawo mmene amachita misonkhano yawo yachitukuko Blantyre. Ndi kukhala ngongole za anthu kumenewo kuti chiganizo chitapangidwa titalumikizana nawo kuti ayi dongosolo limeneli likhalapo. Mujanena kale tayika ngongole imeneyi kwa ovutikitsitsa titsindike penepopo. Ndipo pazikhala kuunika bwino kwambiri umboni wakuti inuyo ndinu ovutikitsitsa, koma sikuti ndinu ovutikitsitsa chifukwa chawo kambelembere wina wake, koma ndinu ovutikitsitsa chifukwa cha zimene mwakomana nazo, mwina kumene mukuchokera, komanso mwina ndi mmene zinthu zikuyendera pali pano. Okay, bafunika kutambasula bwino kwambiri. Ubwino wake ndi chifukwa chake chimene tabwerera kuti tipange panopo pa programu iyi kuti anthu mapeto kwake achigwire bwino kuti chinthu chichitika chinchani. Mmene mumafotokoza ndithu munthu amene akuchitidwa target ndi vuka ni mmatope. Kutanthauza kuti ndalama zake ndi zingati. Pamene mwanchulira munthu ameneyo alibe chilichonse munthuyo. Ndiye munthu muli naye sure kuti apanga business munthu munchulayo ndalama zake zimene zikuyenera kumaperekedwa mngongole imeneyi ndi zingati. Apanga ndingotchulako poyankha funso ili, koma zimene tiziunika ndi apatsiranso amwetawa kuti anene mwatsatanetsatani oyenerayo. Inde pamene popo tikhazikika kwambiri azikhala okwaniritsa zinthu. Yes, koma ndimafuna what amount. Popeza ndi ngongole yovutika opanda kalikonse. Ngongole imeneyi iziyambira pa 250,000 kwacha kukafika pa 1 million. Osadutsa 1 million. Ovutika sangabwera udzatenga 5 million. Ovutikitsitsa tije sangabwera udzatenga 10 million. Osatheka. Chabwino 250,000 to 1 million. To 1 million. Ndiye mlingo wake. Sitingatsikire pa 250,000 ifa uko tidachoka kale mudzi waso tonena kuti ndalama ya Malawi idachepa mphamvu, komanso ndimene chuma choyendera singakampatse munthu 50,000 chifukwa mtukula pa khomo wafika 150,000 ndiye tikateperekeso ngongole 150,000. Ayi pamene popo mwachita bwino mwalankhule atu chifukwa ndimaganiza kuti pakhale ena oganiza kuti 250 simunakweze munakatsitsa. Ayi amene sangagwire 250,000 mmoyo mwake nkupangira business ya chulukitsa kuli ma program ena aboma okalandira tsikonezo ndi mahanda chifukwa chifake nchiyani sikunyada koma kuti timuthandize munthu ndondomeko yonse imene imadutsamo kuti ngongole ituluke ndi ndalamaso. Ndiye sitinawapereke ngongole za 50,000 ma 100,000 tichulutsa zochita ndondomeko zilipwete, koma mwina ndapatsira amweta kuti ayale zoyenereza zimene tiziunika chifukwa kuunika kokukhalapo mwina anthu akhozimake zoti atizingopereka bwerani ayi kukhala kuunika kodetsa. Pamene popo ndi pamene amweta mukuyenera mutakhazikikapo chifukwa mmene tangonena koyamba kukha kuja pachatanena kale kuti program ili pa Facebook. Mmene tangonena koyamba kukha kuja kunena kuti kubwera ngongole yopandiratu chikole
Kutanthauza kwake kuti anthu amvetsetse ndikunena kuti even ngongole zimene zikuperekedwa panopo za m'magulu zija pamakhala tuka chikole ka mtundu wina wake anthu amakhala mwina kuchita komiti ma TV kunyumba emipando ndi zina zoterozo. Mukutanthauza kuti ngongole iyi palibe chikole cha mtundu wina uliwonse. That's number one clarity imene ndifuna mupereke. And number two, mukunena kuti no munthu uyu alibe chilichonse. Munthu wake ndi uti. Ndipo ma process ake noti mukanchita identify munthu amene chifukwa kuli anthu ambiri panopo akonzeka kuti okay zatheka no ngongole zopanda chikole zija zilipo. Ndiye kuli na mtinde amene atafune kubwera ngongole imene. Koma inu munena kuti pali gulu lake limene mufuna mulipeze. Mulipeza pa mtundu wake. Komanso akukonzeka amweti. Pamvetsetseke bwino sikuti tathetsa chikole pa ngongole zimveke izizi kwa Malawi koma tapereka mpata kwa Malawi ena ovutikitsitsa kuwapangira mtundu wawo wa ngongole wopanda chikole umene uzikhala pakati pa 250,000 osapitirira 1 million. Pamvetsetseke chifukwa zudzatenga 500,000 koma ngati takuona kuti uli nzoyenereza chikole uli nacho takusinika sukutenga iyi inde iya apo pamvetsetseke ndi pamene ndebali pamene tisasokanize so anamamba bwino kwambiri bwana ponena kuti tikuti ngongolezi ndi za wanthu amene akugwiritsa ntchito mawu akuvutikitsitsa chifukwa chotena kuti buja matifusa nkhani zakuphweka tikukamba za phase 1 timaphwekesa bwanji ndinachita rifa ku nkhani iyi ndiyamba tamba ukambirana chifukwa chakuti tina tambasula zinthu zimene munthu akhoza kubweretsa kunifi ngati chikole cha ngongole yake amachula apa TV fridge mipando kulembesa zinthu za nyumba zoti zochepekedwa koma ka percentage kachimene ndikumpatsa munthu ngongole so alipo anthu umboni olipo wa munthu amene amanyamuka mama amangonyamula lichero lake ndikupita ndikukagula malonda ndikukagulitsa kapa mwamba kamene wapeza pale pajaka chani kamene amagula akati matemba ndikudzadya ndi ana ndikugona chitenje chimene anavala popita kumeneko ndi chimene usiku sopa kugona achifunde kanyumba kamene amakhala amalipira renti kuti muimve muna kuti ndi renti kapena ndi mumangokhala ulere pakhomo pamene kukhala amangosaka kandama kameneko ndikulipira zimene munthu amene pa Chingerezi matali destitute he's just amangokhala kuti wango survive kanthawi kache ndi imfandika ndi chani zangosiyana kanthawi pang'ono kuti nthawi nayo sakhoza kuti ine basi ndili pano ndine mbulanda amene ndabwerera koma munthuyo amadzuka mamandi ukasaka ndithu kuti ndifuna ndikasake kakhobiri kuti ndikapeza. So there is entrepreneurship spirit mwa munthuyo ilimo koma kuchepekedwa nkupeleka. Now mmene tikunena kuti ngongole sitinathese zikole tibwereza kuti pamvetseke chifukwa chonena kuti pepani ndipita chitsogolo even uyametera mpatse 250,000 lero alibire tukena kali kose atangotiza amba kundiyendera wakanyamula sofa yake kubweresa nyumba second cycle waturuka salowa so mwana popanda ngongole asabu sofa ni sofa masa ndi vali chibanga masamu asufa imeneyo waturuka mwana popandira tukena kali kose ndifali kamene amamba kunena bwana mja mtu jalibe nyumba alibe munda alipo antotero koma oesesa kufuna kuti na chake kizi alibe zipangizo za nyumba zimene kuzinena zi palibiretu pamene kwa alibe kuti ngakhale andi manyamula njinga iyi ndi makwera kubapita munthu yo alibe ma assets munthu mwa Malawi amve kuti ngongole iyi maganizo ake ni munthu amene yoyo alibe chimene anganene igwirizani chichi. Okay, that's the one. Now anatsindika ponena kuti timusukutatu bwinobwino munthu amene chifukwa alipo ena aliso ndi support system ya bwinobwino yes pakoma mena makhala mwina amone ngati alibe koma ndi support system ya bwinobwino munthu wina wake can afford kuwapatsa amene jazo wathandizira kuti ayambe business. Sitikufuna solo munthu amene japange crowd out munthu wina amene alibiretu pena pake pokupita. Ndi chifukwa chake azilangizi athu tikhati kuwaphunzitsa kukhala cheru maunikiridwe bwana wamakonda kunena kuti tikamakuyang'ana timakuyang'ana ndi mimba momwe timakupaka microscope tikamaphunzitsa Malawi amene timapakira nde uyuyu sindizoti microscope wake akhala mtundwani chifukwa timapanga kale ndi munthu oti ali ndi chikole uyu akuyenera kuunikiridwa kuti usabwere munthu wakuthekera nkubwera nkuzanena kuti ndikubwera kusatenga ngongole imene ilibe chikole. Chochitisa chidwi ndichi pali anthu ena mwina situation yawo imene yapangitsa lero kuti alowe akuchire qualify kutenga ngongole zopanda chikole chifukwa pena pake anasokoneza moyo
timuunikaso munthu amene mwina anabwerekapo ndalama kena kwake katundu waso wa nyumba muchifukwa kuti ataka anabwera nzamulanda ndi defaulter munthu anthu amene ajaso sikutalowa nawo vuto tiwayika ndife pambali chifukwa tiunika mwapezeka bwanji kuti lero mulibe kena kalikonse kandondomeko kamene katithandiza kuti tidziwe kuti munthu timuthandize so mukutanthauza kunena kwina kuonena kuti mmene ananena muja kuti timvesese kuti ngongole iyi ikupita kuti ndiyotani, kutanthauza kuti anthu asatetemuke kwenikweni kuganiza kuti basi no kwabwera ngongole yopanda chikole tiyeni, chifukwa kuli anthu ambiri amene atayifune ngongole ya mtundu ngati umenewu. Qualification ndiyoti munthu akhale wapa zero. Andi ndikukonda kuona kuti mukulimbikira onera kuti ngongole wedi imene yasikwenera kuchoka anena asiyo kuti munthu amene ali ndi njira ina amene angati kuthandizikira social safety net zimene boma linakhazika kale ma social services ena amene anapereka kale apite kumene kuti akate zinthu zina apa amene popo straight away mutanthauza kuti munthu amene ali pa mtukula pa khomo sangazatenge iyi ndalama masandi zimenezo zikupezeka kumeneko zopangira mtukula pa khomo, munthu yakukanika kutukula pa khomo koma akupatsidwa ndalama zoti atukule pa khomo pake ndi akazatenga ngongole kunife atukula pa khomo pake. Okay, chifukwa cha nthawi tikuyenera kuchita move. Ngongole iyi ndi ya individual ndi ya pagulu. Kumene mafuna ndiweko. Ngongole iyi tipereka pagulu. So paja mukumbukira kuti kunifi timapereka ngongole pagulu kapena paika. Ngongole iyi munthu yakubwera ngati walimba munthu una kuti abwere paika wadzilowetsa mukukauniuni amene sangapukwanitsenso kwa munthu opanda ngongole. So sitikufuna kuti mbali ina anene kuti ineyo ndovutika mbali nayi koma ndineso kuti ndime pandekha akutichita contradict kapena akutisokoneza kuti tikuunike motani zimene timaunikira zija munthu obwera pagulu ndi munthu obwera paika maunikidwe amasiyana. The moment munthu anati afuna abwere paika basi akunena kuti zonse zimene ndikananyamulira pagulu ndifuna. Now munafunsa kuti palibiretu chikole mafuna ndiyankhe funso limene kunena kuti pa Chingerezi mati tangible kapena zogwirika. Yes, chikole chogwirika ndi manja palibiretu. Koma zikole zilipo pangongole imeneyi ndizosagwirika. Andi kusagwirika kwake timagwirisa ntchito mphamvu yako, tigwirisa ntchito mphamvu ya anthu omuyimirira munthu ameneyo zimene titagwirise ntchito. Koma chogwira ndi manja kuti mkhoza kukaloza kuti tagwira chichi chikole chimene tigwirise. Mbali ya interest ifa mwaichula kuti ndi ngongole obviously ndi kuti enoka ili ndi interest ikusiyana bwanji ndi ngongole zina za NIFI. Ngongole za NIFI interest yake ndiyotsika koma iyi imene mukuichuliramu imene ikha ndi interest imene ikha ndi interest. Ndimalizitse pa nkhani yakuti mupereka kwa ndani ku magulu kuja ndi nkhani yona kuti maguluwa tikuwayika amuna akazi pauka. Kodi pamene baba mfuno lanu ndi chani kuti anthu mmene amakhalira kumuzi akhoza kusakanizana amuna ndi akazi mmene agule koma muli very strict kuti amuna paokha akazi paokha. Tachokako kumeneko taphunzira NIFI chimodzi cha zinthu zimene imayika pambali ndiona kuti ziganizo simangopanga ngodzukapo mamawa pamakhala kuti pachitika kafukufuku pa ground opita pa ground paja ndikuona zinthu zimene zikuchitika. Tinaphunzira kale pamenepo kuti kusakaniza abambo ndi amayi kumabweresa mavuto. Ngongole mbiri zidavuta chifukwa choti ma dynamics kapena ubale umachitika pakati pa anthu mbali zimenezo kumakhala kusiyana ndi akhale paokha amuna paokha akazi paokha. Gululo la anthu 5 asachepere asachuluke akhale anthu odakhoza kumapo madziwana amene angachitira akhoza kulumana nzeru bwinobwino kuti akuluakulu tinabwera muno kuti tifuna tipangeza kuza kuti tipangeza. So ndi gulu la anthu 5 amuna okaokha akazi okaokha paokha. Ndi ngongole yochipa kwambiri. Ngongole kunifi yochipitsitsa imene ikhala imeneyi mothandizana ndi ya ulimi kapena ya business ya ulimi 2.2% pa mwezi pa ndalama imene munthu jana atenga. Daikwefula zinthu zingapo chifukwa tikumvetsetsa kuti munthu jatofuna avuke kutoka mmatope au mphawi imene ananene abana monga madzina la ngongole. Pali zina zimene timanena kuti ananena paja kuti tiyendetse ngongole ya munthu mmodzi pamalowa ndalama zambiri. Ndalama zimene zimachokeranso kwa Malawi omwe amene akubwereka awawa zimene tapanga ndizoti mwina athandizidwe ndi anthu ena ndeti mafizi zimene tikatenge kwa anthu ena ndimene zibwereza athandizawo. Chifukwa mukhoza kuona kuti NIFI kuyenera iziunika anthu aja mokwani chifukwa akuthandizidwa ndi anzawo ovutikaso amene apereke ma school apereke ma processing fees kuti tizabwere kwa awawa tikotero kuti processing fees palibe.
term period yokuti munthu watenga 250 amene abweza zintengera how long? Isapyole chaka chimodzi. Isapyole chaka chimodzi. So kulibe kuti andatenga 500,000 ndibweze 2 years. Ayi. Isapyole tikukhulupirira kuti malinga ndi mtundu wa business imene angamapange anthu awawa. Mwina chaka chimodzi tikunena kuti munthu azitha kubwera koyamba ndikubwera kachiwiri moti chikamatha chaka chija watenga 500,000 kapena 1 million koma anaitenga ngati masaiko timati masaiko waitenga maulendo awiri kalekale wakhala kale munthu obwereza amene tamva kumudziwa kuti akulola. In terms of zinthu zoyenera kubweresa chifukwa ngongoleza nifi pali zitopotopo zimene amenera kubweresa ma ID izi ndi izi anthu amene wawa mwanena kale kuti alibe chilichonse possibly ndi mapepala omwewo wakhala ovuta azizichita identify kapena pali documentation ya mtundu waje in short. Uzika ndi uzika ndithu tinenene kuti nkhani ya ma ID kukatenga ma services ma financial services kapena kutumikiridwa mu njira za chuma ndizindoti zili malamulo ake amene zimatilamula kuti tikenyaso kulisa ntchito zimenezi. Ndikukhulupirira kuti munthu ndithu ndi nzika chifukwa mukumbukire kuti akuyenera kuvomerezedwa ndi anthu omutsogolera kuti amene azitsogolera. Azitsogolerewa tayika kuti mwina akhoza kukhala mtsogoleri kaya wa musika, mtsogoleri wakudera kumene amakhala, ngakhale mtsogoleri wa mapemphero. Chifukwa anthu ena amakhala kuti mipingo mwachitsanzo imadziwa kuti mpingo mwathu muno auje ndovutika mwina anayikaso pa program imene amathandizira mwezi ndi mwezi kuti apeze zosowekera zawo. Anthu amene akhoza kuvuka so kuti asiye kulowa mu maregister aku mipingo kumathandizidwa atapeza kuti azipangira okha inacheke pawo. So ma ID afunika akhale nzika. Nkomwe anzathu aku NRB alimbikitsa kwa basi apa kuti anthu aonetsese kuti wakalembetseka akuzuika mu pawo. Kapangidwe kamagulu amene wa ndondomeko yake anthu amene watsata ya mtundu wanji chifukwa mwanena kuti ndi loan ya magulu. Group formation dynamics. So siti kusiyanitsa ndi mene timapangira kunife timakhulupirira kuti gulu limayenera kuzipanga lokha. So kudzera mu ndondomeko ya kulengezetsa mene timapangira tilengezetsa ndithu tipita tiphunzitsa anthu akamva mene akufunika kamene akamva mu mtima agwira chimodzi moto wa mtima mwawo agwira kuti afuna onse azitukule paoka anthu amene azipanga limati self form kamene akudzipanga paoka. Mmene timaletsera kuti munthu asauze anthu kuti amweta ndi akamkwatira tene mukakhale membala wa gulu awaso kulembekeza kuti apanga chimodzi. Pali nkhani imodzi imene ndimayang'ana ndondomeko za ngongole imeneyi inandipasa chidwi tinena kuti guarantorship kuti munthu amene akutenga ngongole alikale mu gulu ndi akufunikanso kuti pakhale wina wake omudziwa garanta iyi nkhani imeneyi ikuyenda bwanji. Mwina ndigwepo chonchi amweta afotokoza bwino kwambiri zoyenera mudziwe kuti uyuyu ndi munthu amene wayenerezeka pa zina zilizonse kutenga ngongole ya difi. Izi zimene munguziyang'ana zimene timaziyang'ana ndikalelo zimene mwina tichitunena ngati m'Bible zimene tidafo ziyang'ana nthawi zonse. Akhale ID munthu odziwika wa makhalidwe abwino ndiye anthu amatakakwaniritsa zonsezi chimene chimadzavuta ndi chikole. Mwamvetsa pamenepo chikole basi chimene mwachichotsachi tachichotsachi kwa gulu limene. Ndiye popeza tachotsapo chikole kwa gulu limene lili kodi zomangirira kuti kuchotsa kwa chikole kuti sabweretsemo anthu akuba anthu opanda mkhalidwe anthu ongokondweretsedwa ndi zinthu sali serious ya komanso akhale oti adzabweza chifukwa kuti one ngongole yatenga pagulu chifukwa pagulu ni model imene tuyendera ya mwina amweta poti amaopa mayina achizungu model tuyendera timati Grameen model tidaitenga ku India. Ku India ako choyambira aliona kuti anthu osauka ochepekedwa mpamba waukulu umakhala pamodzi pamene akhala pagulu ngati community. Chifukwa ngati makolo athu kalekale ankachita zinthu ngati chidyerano ngati muzidziwa chidyerano chija kunali uthandizo ovutika nthawi ngati simudziwa bwino. Nakasi wina abwera ndi thelere lake wina wabwera ndi nyama uyu watheleleyo ala wako nyama. So zonse zija zikuchitabe mpaka na tsiku ngati lero. So akwaniritse kukhala pagulu chifukwa gululo ndiye chitetezo choyamba cha mpambawo kunifi. Sitingamulole munthu wosadziwika bwino wosauka saudziwika alibe kochokera adzangotenga ndalamazi ngati ngongole akuzipeza kuti mawa lake waso popanda omuchitira umboni.
koma pamene mkhala pagulu pamakhala kuzukutana kuti uyuyu timamudziwa mbiri zake nzotere amachita zotere sitikuthera pomwepo akakhala pagulu gulu lamuvomereza ngati wapa banja akazi akavomereza kuti ayi awadi tidangovutika mnyumba muno koma akatenge kungoli ndipo makhala pazikhala mboni ziwiri mbetse penepo mboni ina yongochitira umboni kuti ayi munthu yudi gulu lisikuti angotenga nakuba ukhawoka kuti apusitseni ifedi timamudziwa munthu amene ndezi jama nena amweta kuti kapena mwina mkozo khala musika achairman amusika kamina amfumu amene ehe amfumu amene chofunikira china mboni ina izikhala mboni imene ikumchitira umboni osaukayo koma iyoyo ili ndi katundu wake amene ndi garanta wina ndi tamfuruza ni bwina ameneyo amene ndi munthu amene azinena kuti awa adangosauka umunthu ulimo ndi olimbikira amatuchita business ineyo ntakhala ndalama zanga ndithu wabata kuti achitire ngongole wamvetsa pamenepo koma popeza ndili ndi munda waneka apatse nawo ngongole chifukwa chake chiyani uyuyu amene waperekera umboni kwawa kuti atenge ngongole yopanda chikole ndiye mlishi wathu woyamba kapena titi mbusa wachiwetochi wakusakulu kuti akulu kuti ineyo ndidakuyikira umboni ndidapereka munda wanga kandi ndidayika plazima yanga pa inu kuti muzithamanga ndiye izi mupangazi sindikugwirizana nazo chifukwa chani tuyika zonsezi fone kuti mumvetsetse kumene tachokera sabata ambiri mbuyo amene timakamba zonena kuti panali mpungwepungwe woti boma lakhululukira ngongole mukumbukira zimene timakamba nkhani yayikulu yana kuti boma paja silakhululukire ngongole zimene ndipo tiusakabe tiupunthabe mwina tizikumbutsana mpuntho umene ucho dakalipo ndiye tunena kuti tisadzaloweso mzimene zije chifukwa ngongole zimene zinkaperekera kwa anthu amene seriousness analibe ngakhale kuti anali ovutika koma seriousness analibe panalibe umboni wokwanira wa anthu amenewo ndiye tufune kuti amati second chance mwayiwina kuti kodi anthu amene wawa titabwereza kuapatsa ngongole zopanda chikole koma ndi umboni wogwirika kola akuzochitadi business andititsindike kuti ndalama yake sidayike yambirimbiri poyamba zatafotokozera moja izithera 1 million ndi ndalama yoti tiyesekaye pa Chingereza amati pilot phase tiyese in the next 3 months 4 months 6 months zotithandiza tikangoona kuti sizotithandiza anthu ake ndachibwana kuti kusauka kodi kudabwera chifukwa cha chibwana osati kuti adangochitika tsoka lina lake kulekera pomwe titsindike ndithu tulekera pomwe koma sipano ajeseni pamene popo ndi tithandizeni mu garantayo amene ndi atipasa ntchito anthu amanena kale kuti ngongolezi palibe chikole chifukwa anthu andovutika etc ndiye mukanenaso kuti pali mboni ziwiri wina nduyu mwanena kuti aperekere umboni kuti anthu angakunodi ngokhulupirika ndiye wina akanene kuti ine ndili ndi katundu mmene mwaperekera chitsanzo ndiye ili ndi chikole ngongole ilibe chifukwa uyu wakatunduyu pamudzi mukakhala tingoyerekeza pamudzi sungane kuti ayina zakadosauka ukhawo china chake nchola kuika mwe mungula zako wina wake ngacheje kuti we olo wakhala pamudzi olo muja kulili kuchilima ndikoteka kuchilima kabwino mwina kuchilima kublanda nditenge mene kulili kwangona kulilongo olo kumene kulili kuzolozolo kunzusu kuneno sizingatheke kuti pamudzi iweyo palibe olo munthu wa munda amene angakhale ndi mbiri yabwino yaiwe mpaka kulimba mtima kuyikira umboni sizingatheke ndengati ulibe iwe sungachite kulifai sizingatheke chifukwa kuti ndiye kuti iweyo uli mgulu lako la anthu limene wani ndilodabwitsa mwapembetsa pamenepo ndilodabwitsa anti sikunena kuti uyu akhale ndi magali moto mwaitsazo munthu adzatenga 250,000 mzake wina akhuzona kuti ineyo awandane bana amathamanga kwambiri muchafotokozerawo amadzuka mmamawa 5 koloko 6 koloko ineyo ndili ndi chitsimikizo akhozopanga business musayiwale nifi sikhala ndi anthu ajali chifukwa chimene tichitire ichi nchonena kuti kodi ndalama izi za Malawi musayiwale ndalama izizi za Malawi ndipo Amalawi ife tidachita kafukufuku dziko lonse kungowafunsa kuti kodi ndalamazi munthu akalephera kubweza tizikhululuka palibe mmodzi adavomera kuyambira ku Phalombe kukafika mpaka Kulumbi palibe adavomera Malawi mmodzi ndi koma Malawi omwewa akunena kuti pali ena pakati pathu ovutika alibe chikole
mzona yes mwathandiza amenewo ndiyefuzola kuti ngolenga thumba chiotayi kuthandize pakhalebe kuwunika kwapadera ndipo pakhale mboni zogwirika mboni zogwirikazo yazizawo amene kuti inuyo muli ndi munda kodi mwachitsanzo awamwe simungayikire mboni kuti inuyo mutithandizenso ife amati brothers keeper inuyo mutithandizenso ife kuti awawa mukulati ngayi akhale nayo serious kunena kwina ndikuonena kuti I think pamene papa mfundo imene mukunenayi kafika mpaka wa guarantee kutanthauza kuti izizi ndithu ndi ngongole ndithu ndipo muli ndi chinthu choti zibwezedwa sikuti muchifukwa yoti mwakongoza anthu osaugisisa ndi kuti ndalama imphatso ya ndi ngongole titsindike chifukwa chimene ndibwerezenso Amalawi number 1 eni yake savomera kuti munthu alenge ngongole ndi asabwezi chifukwa mukhoziona kuti panopa Amalawi amene tiwapatsa panopa ndachitsanzo chabwino ngati ukamba kuti afika pa 80% kabwezi zongozo da Amalawi weni yake ali serious now ngati pali anthu ofunika chongothandizidwa chosakhala ngongole titsindike chifukwa boma layika zinthu social cash transfer nchukula pa khomo ndi zina zambiri zimenezo zilipo mupamvetsetse pamene zilipo kale ndiye sikubwera ukabwereza ma program amene boma lochita nayo duplication pa Chingerezi ayi nchifukwa kuti izi ndi ngongole koma za anthu amene akuzonera kuti chifukwa ena munthu wawo amene kuti ayine mpaka ndichitu khala wantukula pa khomo manja ndilina mutu ndilina kadapita kunifi koma kunifi ndilibe chikwere tipite kumapeto nkhani no mmene mwatchulira anthu atamvesesa nkhani ya training chifukwa akuyenera kukhala kasukulu kena kake kuti ndalama zimene business yo ichitike munthuyu kumene ochokera mwina knowledge yambiri ya zinthu zina zake sakuizo gawo limene lili mwayika bwanji pa ngongole imene limenelo ndi chimodzi mwa zinthu zimene zizimuyenereza munthu kuti atenge ngongole imene mukutanthauza chani ndifuna ndinene kuti vuto lina tinakumana nalo kamene timakumana nalo ngakhale mu ngongole zimene anthu apereka chipole ndichoti munthu kuti akhale pansi pa upangiri wa mlangizi wathu mmene ayendetsere ngongole yake mmene aziyendesera business yake ndikumadziwa ngati business ikupanga phindu kapena ayi ambiri amapeza kuti sali wokonzeka kukhala pansi pa upangiri umenewo ani kuliyenda amene timasiya kuti ngati simuphunzira amene muyendetsere ndalama zathu ndenu mukazitaya ndalamazo therefore singakupaseni ngongole ndiye ndikunena kuti ngati chimodzi chomwe muyenereza munthu kutenga ngongole pa requirement yavukani akuyenera akhale pansi pa upangiri wa mlangizi wamene uyendesere business yako umadziwa bwanji kuti business ikupanga phindu kapena ayi ndipacheza ni munthu wina lero masana amanduza kuti bambo anga amakamufunsa za ngongole anife koma bambo anga anasegula restaurant analemba antchito ambirimbiri amangona masales kumangona kuti upanga phindu koma ndimati ndikaona kuchuluka kwa antchito amene ali pamene paja kuti antchito amadya pomwepo ndadziwa kuti bambo anga akupanga loss kapena akutaya ndalama akanaphunzitsidwa amene mukunenera kuti mmaphunzitsamo ndikuti bambo anga restaurant yawo ikanakhalida kali moyo munthu amene abwereka ndalama kunifi aphunzitsidwe ne uyu tikumuvula ngati salola kuti timugwire pa mkono tiyende naye timusiya sitipitirira naye timusiya. Very good. Titenga break pang'ono tibweranso posachedwa apa timalize tipere mphongo program imeneyi. Tidakali ndi nthawi. Bungwe la National Economic Empowerment Fund Limited NIFE likukondwerera kuti lakwanitsa kubwereketsa ndalama za nkhani zoposa 100 billion kwacha kwa magulu ndi amalawi a business oposa 170,000 madera onse mdziko muno mu zaka zitatu ndi miyezi 10 chiyambire kugwira ntchitoyi. Miyoyo ya anthuwa mabanja ndi madera awo asinthika, ntchito kwa achinyamata aluso ndi enanso amasertifiketi awo zapezeka. Azimayi, azibambo, achinyamata akusimba lokoma kudzera ku ngongolezi mu zaka zimenezi. Lachinayi pa 25 July kuli mwambo wokondwerera nkhani ku Balaka Stadium kuyambira 8 koloko mmawa komwe kudzakhale zionetsero zosiyanasiyana, magule achikhalidwe, skefa chimoto alipo kumeneko kukwapula saundi ndipo kukakhalanso zochitika zina. Mlendo olemekezeka kumwambowu ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Nonse mukuyitanidwa. National Economic Empowerment Fund Limited, kutukula Malawi pachuma ndikotheka. Boma litaona kuti ulovatu wakula linaja mutu funa kupeza zochita.
chigawo chathu chomaliza tipsyedepo zimene tinabwerera pano chifukwa cha nthawi sinenapo zambiri ayi amweta muyitseka bwanji nkhaniyi takamba ziwiri loni ya nyuwani komanso mwambo waukulu umene uli mawa anu omaliza. Mundilole kuti pa mwambo waukulu uli mawawo ndiwalekere bwana anga kuti autsendere tingochitako motsendera motsimikiza kuti tifuna kuthandiza Amalawi tiwavule anthu amene atithandize kulozera kuti Amalawi awawa ndi amene mungathe akunena dizoona akufunika kuvulidwa tiwapempha kuti atsimikizire kuti pamene zavuta azatithandizanso kutilondolera kuti tiyeni uku nkumenena kuwuzani kuti anthu aja muwavule koma zikukanika tikawapeze. So tikuyika ndondomeko yonena kuti azitsogolera amene atithandize kupanga recruit kapena kupanga identify anthu oti athandize kutitsimikizira kuti anthu andi amenewa tidzawafunanso tsiku limene anthu aja sizinaende kuti tione kuti tingathandize bwanji recovery eno sopano anthu omwewo tidzafuna thandize chiro. Chomalizira ndimafuna nene kuti tikudziwa kuti timabizinesi timakhoza kumana ndi zovuta zosiyanasiyana. Takambirana kale ndi anzathu a insurance kuti mabizinesi aja tiwayikeso pa insurance ndondomeko yocheperapo pa Chingereza mati micro insurance mabizinesi ting'ono zinthu zoti zachitikadi mwangozi zithandize kuti abwererenso mufike pamene anali kampamba kaja kasasopa saonongeka koma asati zinthu zoti panali kutayirira panali chibwana chakasamalireka katundu chabwino. Zikomo kwambiri nthawi yanu yoti mtsendere Anjesen koma 1 minute basi. Ezona pa ngongole zing'ono nditsindike unena kuti mujanenera tikuyesera kuti kodi nzothekadi pakati pa Amalawi osaukitsitsa opanda chikole kuti tithu wathandiza na achita zaphindu. Pempho kwa atsogoleri ndiye amene muzichitira umboni anthu otero musakomedwe kungotibweretsera anthu osadziwika bwino chifukwa ndalama imene alowa mdera lanu ikazimira imene dera lanu lilowa pansi chifukwa silibweretsa koso ndalama ina zanu mudadya kale mudapereka kwa anthu opanda maumboni achibwana. Pa mwambo umene ukuchitika mawa tiyamike kwambiri ifewa kunifi ndifoyamika kwambiri boma makamaka president chifukwa choti adatipatsa mwayi wotumikira Amalawi kumapereka ngongole ndi kuyika monso ndalama zambiri zetu pa 122 billion jatimanena kuti agawa boma lidayika monso ndalama zambiri zina zoti tizigawa ngongole komanso zina zoyendetsera bungwe limene ndi bungwe limene likufuna kutumikiranso Amalawi mwamphamvu mu zaka 5 zikubwerazi ndipo tilimbikitsa Amalawi amene ayamba kale kulipanga support koma bweza bwino ngongole ndipo ndizitsindika panopa maboma monga ngati boma la Rumphi boma ngati Phalombe Balaka boma ngati Mzimba Balaka ayo ali pa gawo lachiwiri koma maboma amene timadalira Malawi munomu pali Rumphi Mzimba Phalombe Kasungu ni maboma amene ndikhozone kuti akubweza bwino kwambiri ndipo timanyadira ndipo timawerenga mangochiso ndi Zomba amachita so bwino kwambiri tikamba chakuga cha kumawa ndiye tipitiriza kutumikirana Amalawi amene mungakhale ndi kuthekera tabwerani mawa ku Balaka Stadium mudzakhale nafe ya president komanso nifi yonse ndi Amalawi anzanu enaso akuno ku chigawo cha kummawa pamene tikukhazikitsa ndondomeko imeneyi ya chigawo chachiwiri cha nifi kupereka 350 billion kuyimwaza ngongole pakati pa Amalawi. Malawi ananale mabizinesi ananale mziko mwathumu. Chabwino andithokoze kwambiri amene ndahafuna Anjesen CEO mkulu wa bungwe la nifi. Nkhani ndi imeneyo ngati mmakhala mukumaganiza kuti koma nifi chonde patakhala mwayi woti papezeke ngongole ina yake koma yopanda chikole ngongole ija yapezeka vukani ndi dzina lake vukani m'matope a umphawi. Dzina langa ndi Patrick Kankwatira pangani mapulani nkhani ndi zimenezozo tionanenso ulendo winawo makamaka mawa ndi ku Balaka Stadium. Bungwe la National Economic Empowerment Fund Limited NIFE likukondwerera kuti lakwanitsa kubwereketsa ndalama za nkhani zoposa 100 billion kwacha kwa magulu ndi Amalawi a business oposa 170,000 madera onse mdziko muno mu zaka zitatu ndi miyezi 10 chiyambire kugwira ntchitoyi. Miyoyo ya anthuwa mabanja ndi madera awo asinthika ntchito kwa achinyamata aluso ndi enanso amasertifiketi awo zapezeka. Azimayi, azibambo, achinyamata akusimba lokoma kudzera ku ngongolezi mu zaka zimenezi.
lachinayi pa 25 julayi kuli mwambo wokondwerera nkhani ku balaka stadium kuyambira 8 koloko mmawa komwe kudzakhale ziwonetsero zosiyanasiyana magule achikhalidwe skefa chimoto alipo kumeneko kukwapula saundi ndipo kukakhalanso zochitika zina. mlendo olemekezeka kumwambowu ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera. nonse mukuyitanidwa. National Economic Empowerment Fund Limited, kutukula Malawi pachuma ndikotheka. Boma litaona kuti ulovatu wakula linaja mutu